Damang dainang anggi binaribot na hinalongan di bagasan guar Tuhan Yesus Kristus. Rakso tajalo bertanauli parjolo pasaton nami tu paduan suara eunike HKBP Silipi. Selamat datang ke nangate. Selamat datang amang situan nami di Kota Bandung. Lo selamat datang di tonga-tongani Huriatta HKBP Bandung Reformanda. Lasrohata Mardeka Parsaurata di bagasan Ari Sadario nate itu ngatongan Huriatta sa matabi tu paritata natongon waing pardalan nate sian Jerusalem nang tu Indonesia teh songon dot sudia kapar halado saat manang tabi nami sudah lutna paritata adong disok kami dua kami sadiri padita resort padita Gusi Dauruk inang Borsinaga di Sona Sida donge padita Sormin makubasi di Pospelta Indramayu ala tongon adong nama katidak kona porsiaon ala di bulan bulan tolu akhir naik marasotan songoni nang di inang Borstanggang imana nasida songoni mana boy pasat kami akamang dotinang nang hita salutna ala ni horas ma dia makai nang ate do dia mang situ ate horas ma dita sude song nagabe home jadi na hala-hala tu nasida gabi song na home ita sude nakin iya salne horas marita ya nuaing marsaur mahita dot hatan di bata kamang dot tinang dot nabosobulung imasian Johannes bidutolu ayat sadaru di 1 ayat 17 marhite topik balgado holong ni rokan di bata di portibion kasih Allah besar akan dunia ini songonom maridok hatan ni di bata di hita asa adong masa halak sia nakaparise situan ni Yahudi na margoar Nikodemus naro borngin manopo tibana jadi di dogma mado ibana guru nami woto hami doho guru naro siat debata aidang tarpatu pa agia ise tadda songo nabinahen mi iya so debata donganna dungi nina Yesus mamangalusi bana na tutusi tutudo na hudokot tuho iya so tubu jol masian gijang tak tarbahetsa marnida harajaon ni debata dungi nina si Nikodemus mamado ibana songod dia ma tarbahin tubu muse halak iya naung matua tung haulas sama mamasuhi si beon ni inana asa tubu jadi dia lusi Yesus ma na tutusi tutudo na hudokot tuho diho anggo so tubu jol masian aik do sia toddi dang habongotasa harajaon ni debata daging do na tubu sia daging toddi do na tubu sian toddi udang malongang roham ala hudok tuho ikut tubu hamu sian gijang na mangulus do alogo do paklomo ni rohana dibegi hodo parngongosna aledang diboto ho habor hatanna manang hasa hatanna lasongoni do ganup nong tubu siat toddi dungini nasi Nikodemus mamangalusi bana songodia ma tarpajadi i jadi nina Yesus mamangalusi bana ho guru ni bangsa Israel dang dibotohoi na tutusi tutudo na hudokod diho huhata kon hami do na huboto hami salah hutah tidak kon hami do naung huida kami gabedang dijak kon hamu na huat tidak ko kami gari akan aditanaon huhata hot tuhamu dang porsea kamu tung porsea mahamu molo huatahon tuhamu akan di banua gijangi dang adong nama naik tu banua gijang ia sonang tua ti sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijang ihian jadi songonang pinatibo ni si Musa uloki di halongonan songoni naing patibon anak ni jolmai asa dapotan hanguluan na saling-ling na ganup na porsea di ibana ay songonod do holong ni rokan di bata di portibion
Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion. Asa uhuman na. Naing paluon na portibiot tahe. Umbahen na disuruh. Ima sahat ni hatani debata dihita. Akamang do tinang dot sudena hita na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Pencapaian dalam kehidupan manusia, apakah dalam bentuk pengetahuan, posisi, jabatan, dot akan asing, boido mabain gabe, menutup diri. Dang majalo aka pikiran, aka masukan, aka ide, sian donganna colma. Apalagi maamang do tinang molo upogos sian ibana. Bahulu do sulpa hatana te. Bahulu do dokon baisi harwaho. Laho mamudai au namanya tong dengi. Baisi harwaho. Lah mengalir pikiran masukan. Atau mungkin posisi jabatan tertinggi atau mungkin popularitas. Nabui gabe godaan nabalga marhite dungi dohoron nama ketika bawahannya memberikan masukan. Bisa saja eternong dia harus jabatanmu di son. Dang au tehe pimpinanmu. Dang au tehe noboto. Dang au tehe on ando takan asing. Demikian juga dengan kebaikan yang dilakukan hidup keagamaan, kemudian di bagasan kehidupan menjadi godaan besar di tengah-tengah kehidupan ngul ni colma. Dungi sulit untuk membuka diri terhadap masukan, pikiran, ide. Ale yakin au mulai son darong na songoniate. Amin. Bah songonan nenget amin na. Amin. Sutong gabin na itorbis dongan na adoy na misetokan ay memang maulo inata si adoy na maula dohorno kata na maulon leon pikiran akan asing na maulo ruas niya gabibidak sokonia te amen iro mana hakibidia be sutong gay makilala parslipi bahola na kabibi reformanda narwani nasida kan ali sudero na ido na taida gabi godan na balga kamang do tinang jala ido na taida persiajaran na macerga di kehidupan dot ngolu ni na taida seorang Nikodemus di bagasan kehidupan dot ngolu ni mana yang kita tahu dengan posisi kedudukan di mana kamang do tinang dia adalah anggota Mahkamah Agama Sanhedrin, dia adalah kelompok elit intelektual, dia adalah bahkan politik Yahudi, bahkan orang yang berpengaruh dan dihormati. Tetapi semuanya itu dia tanggalkan, dia lepaskan atribut apapun yang melekat di dalam dirinya. Gabe ditadikon ibana kamang do tinang. Holan lau madapoton Tuhata Yesus. Karena dia merasakan ada sesuatu yang berbeda atas pengajaran Yesus yang dia dengar. Karena dia melihat bagaimana akar ragam ni mujizat na dipatupa Yesus, tetapi bukan untuk dirinya dalam arti keuntungan tu ibana. Manang laho mana itu diri. Manang laho mana itu kebesaran hadiron ibana. Asa songona dihormati, asa songona dihargai. Tidak. Pemahaman keagamaan Nikodemus yang demikian kaya dan banyak tidak membuat dia menutup diri akamang dotinang. Bahkan dia ingin belajar lebih bahkan dari kerendahan hati nibana. Beri kamu jo, amang dotinang dok napo subulung di ayat 2 nakin. Hujahama di bagasan bahasa Indonesia di dok songonon. Ia datang pada waktu malam kepada Yesus dan berkata, Rabi, kami tahu bahwa engkau datang sebagai guru yang diutus Allah. Dengan perkataan Rabi, dia memposisikan Yesus tidak setara dengan dia. Dia memposisikan Yesus apalagi di bawahnya. Tetapi ketika dia menyebut sebagai Rabi, berarti adalah tempat dia untuk belajar. Tempat dia untuk mendengarkan sesuatu.
tempat dia untuk menerima sesuatu yang bisa memperkaya hidupnya, memperkaya imannya, memperkaya pengetahuan dan pemahaman. Taringot tu haporsionna asa maritei gabibui tarjalo ibana taringot tu barita nauli. Polado walau tabereng dialogi amang dot inang tung maceta bodo dialogi ate. Dialog yang hidup, tetapi bukan dialog yang mengintimidasi, tetapi dialog yang terjadi yang cukup baik antara Yesus dan Nikodemus, dan bagaimana Nikodemus sendiri mau belajar dari situ alani ketika dia bertanya dari ketidaktahuannya. Berbeda do molo songon tawoto kamang do tinang, molo songon biasana molo marpung alak parise alak saduse do siboto surat. Biasana ketika bertanya kepada Yesus bukanlah karena tidak tahu, tetapi jalan untuk mengucuni, jalan untuk menjatuhkan, memang sengaja untuk bisa bagaimana menghabisi Yesus. Ido somalna biasana nasida secara keroyokan akamang do tinang. Songondalan si dalian nasida, songondalan upaya laku menjatuhkan, doon menghancurkan reputasi ni Yesus. Tetapi Nikodemus tidak. Dia datang dengan berbagai pertanyaan di bagasan rohana, di bagasan pikiran ibana, dengan segala kebingungannya. Dan juga dengan segala kebutaan rohaninya. Marhite padohan ibana, Rabi. Bahwa benar engkau adalah utusan yang dari Allah. Luar biasa. Mulai di bagasan hasil repon roha laho manukun. Dang di bagasan gijang ni roha. Apalagi gabin yang mendikte dohot mengatur ketika di tengah-tengah godaan laho mengatur nak ini dang berangkat sian songon pemahaman ni siku Nikodemus nadong di bagasan turupukon. Jala idun nataida kamang do tinang perjumpaan yang mencerahkan dan perjumpaan sesuatu yang sangat berharga dan sangat bernilai kamang do tinang. Sesuatu yang tidak didapat oleh Nikodemus dari siapapun termasuk maha guru manapun yang ada pada waktu itu. Tetapi disitulah dia menemukan sesuatu yang sangat berharga, bernilai sekali di bagasan kehidupan dot nguluni aporsion daripada seorang Nikodemus. Sehingga saya menyebutnya ibarat seperti perjumpaan yang mencerahkan dan menemukan mutiara yang berharga. Dakolan parjumpangan songonia Mang Dot Inang. Abang Dot Inang, saya pernah membaca suatu buku, bertemu tetapi tidak berjumpa. Dikatakan di buku itu, bertemu do secara fisik. Huida do. Huida bang situa. Huida bang situa gelutam nasian sian selibi. Huida hama Mang Dot Inang. Tetapi tidak bertemu, tidak berjumpa. Tetapi dalam sebuah perjumpaan, lebih dari sebuah pertemuan. Dia masuk, masuk tuhamu, nang hamu be. Masuk tuau. Sampai dengan saat kepada di situ. Perculo pikirku do masuk nah bertemu tapi tidak berjumpa. Dong dalami. Bah, pui du tutu hami. Rak merdalan dangi. Aledang rap marsi siatusan. Ido. Bahkan nang gabi marsiat tu kamu sing detukan yun nang. Ala saya nang tu siamun saya nang tua birang. HP sejak awal mulai sian bohabor hatan sian dokor rap dohi tadaida inna olo inna. Ale ulan adong sauti perbedaan pendapat nunga pitor. Toi matu sadam maho dan saya tokan. Rapola birap bihita. Nah, dan itu bukan persoalan waktu. Termasuk do di parjupangata di bagasan tikion di rap dot paduan suara unik ya teh. Kenang nasian selibi. Maka bagaimana kita sampai kepada perjumpaan. Tidak hanya kepada pertemuan semata. Tapi perjumpaan berarti ada perjumpaan yang berkualitas di dalamnya. Ido. Adong parsauran nama ceuli, nama ceringgan. Jala ido nataida sehingga dengan demikian seorang Nikodemus tidak sungkan dia bertanya kepada Yesus. Ketika Yesus mengatakan ketika di ibadah nakin marhite yang harus lahir dari atas songon padohani Yesus di ayat 5 ya kamang dot inang. Ketika dikatakan di ayat 3 Yesus menjawab katanya, aku berkata kepadamu
Sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Allah. Dungi buhado masa. Setabi iko masuk domo seng tu siwon ni inangna. Dungi asa di tubuhon. Seorang Nikodemus bertanya dari sudut logikanya. Seorang Nikodemus bertanya dari sudut pikiran nibana. Buhado masa. Ketika dia bertanya bagaimana itu terjadi, maka kemudian dia bisa memperoleh mutiara yang berharga yang didapatnya dari Yesus. Songoni manang hita di bagasan kehidupan dohot nguluta akamando tinang. Yang dilahirkan kembali atau sama dalam bahasa Yunani disebut dengan anoten. Dilahirkan dari atas oleh Allah. Ido na diguari, hidup yang baru na jinalo ni akan aporsea di tengah-tengah kehidupan dot nguluna. Kehidupan baru berarti Allah telah mendaur ulang kita menjadi betul-betul baru dan berkualitas tinggi. Amang inang dapat sebulung. Kupikir hiado hita mamereng ado warna. Barang naung didaur ulang, ya teh. Nah, biasanya na didaur ulang aharo teh. Tentu barang bekas, sampah yang berarti nilainya kotor, jelek yang patutnya hanya dibuang. Ya do halak teh membuang emas. Iya kenapa namanya? Kalau nama namanya teh. Iyo. Nah, kalau dia membuang itu kan naing. Tetapi yang kita tahu amang dan inang dan apa sebulung bahwa yang didaur ulang itu adalah sesuatu benda yang kotor, yang jelek, yang tidak lagi bisa dipakai. Tetapi bagaimana kemampuan seseorang untuk mendaur ulang? Dan gabe uroi banasian nadi sampanakin nade pasti menjadi sesuatu yang lebih baik, yang lebih bagus, bahkan bernilai. Huwai kami di si molo gambarna na memotongi akamang dotinang ado warnai ira botol minuman nade, botol minuman yang mungkin mirip ke aqua. Nah, nangpe merekna mineral tong do aqua teh. Aido hebat nah. Itu harjo aqua itu sanin na. Abi merekna nasing no kan naing. Aldan gabi muruki ngapi tori takup. Nah, biasanya habis kita minum kemudian kita buang. Tetapi lihatlah bahwa Allah di dalam Kristus bagaimana melahirkan kita menjadi sosok yang baru. Kita yang dulunya adalah manginang napo sebulung, kita yang dulunya adalah sampah. Kita yang dulunya adalah kotor, kita yang dulunya tidak berarti, tidak berguna, tetapi dengan kelahiran, kematian Yesus, kebangkitannya, dan kemudian mengubah kita mang dan inang menjadi yang bernilai, bahkan sangat berharga, mahal. Nilai kita mang dan inang bukan dinilai dengan uang, bukan dinilai dengan emas dan sebagainya, tetapi justru nilainya adalah kematian Tuhan kita dan kebangkitannya. Nilai yang tidak bisa kita perhitungkan dan kita nilai dari sudut logika dan sudut kemampuan kemanusiaan kita. Maka kemudian kita sudah dilahirkan dari atas, sudah dilahirkan kembali menjadi manusia yang baru amang dan inang, maka kemudian disebutkan dilahirkan dari atas berarti kita sudah memiliki DNA yang dari Allah, bukan dengan upaya, bukan dengan usaha, bukan dengan kerja keras manusia itu, tetapi semata-mata hanya karena kasih karunia nasian debata. Berek kamu jomang dotinang. Ngabari tidak sekedar nakin yang sampah, yang kotor, buruk, tapi menjadi sesuatu yang bagus, baik. Songoni mana sasitong nahitanong ditopa debata. Siuton Kristus yang sudah ditebus dan dilahir barukan, maka produknya harus kelihatan juga bagus. Itu. Bagaimana hidupnya, pikirannya, perilakunya dan semuanya harus menunjukkan produk yang sesungguhnya, yaitu produk yang sudah dilahirkan baru. Jala tercermin mai di tengah-tengah ngulu siganup ari. Apakah sian pakateon nak kamang dotinang? Apakah cara dia bermedsos?
Apakah cara dia berbuat? Apakah cara dia bertindak? Apakah cara perilaku dia? Dan semua tindakannya haruslah menunjukkan bahwa dia sudah lahir baru. Bahwa betullah DNA yang dari Allah sudah hidup dan sudah ada, mengalir di bagasan nguluta, di bagasan dirita, betul-betul menjadi manusia yang sudah diperbarui di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta. Dang bedos, dang besarupa, songon model dohot gaya ni aportibion, tetapi menunjukkan pribadi yang berbeda seperti yang diinginkan oleh Allah di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta. Apalagi nak kamang do tinang. Arong dope di sana saudara diri. Molo dang tardidi dope, dang jelas dope ya deh. Iyo. Buku deta 150 itu mandokon. Da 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 da. Taidon mah kolan nasautiki. Dang au ya. Dang au na puna au duna tardidia. Titi olah ni be. Anon gabi songonna da gabi nano ya gabi dang dingok ben nona hana. Ade. Ale bere kamu jo ketika disebutkan dang au na puna au dung na tardidiau. Ku bukanlah milikku sejak baptisanku. Sejak kita dibaptis maka semuanya, segala sesuatunya secara totalitas bahkan tidak lagi menjadi milik kita mang dan inang dan nabo sebelum. Harus seutuhnya dan semuanya secara totalitas itu adalah milik dan kepunyaan daripada Kristus. Baik dah. Jadi unang adong na mangalo tuna punasa teh. Tu pemilik na, adong dapi na ulo mangalo tuna punasa teh son. Ulo. Dang adong ate. Ba mo lihat teh, gudang. Nah, mula mangalo among na do inong na ulo si pata teh. Alay mula mangalo tu hatay ibanan na punah hita, ibanan ng mate humokop hita, maka kita mau diingatkan na kamang do tinang bahwa dia adalah pemilik kita karena dia sudah mati menebus kita. Maka secara total hidup kita, diri kita sudah kita serahkan kepada dia. Bukan lagi self-center, berpusatkan kepada diri kita, tetapi sudah harus kepada Christ center. Seseorang yang ada di dalam Kristus semuanya sudah dirampas dan menjadi milik Kristus semata di tengah-tengah kehidupan dot ngeluta. Karena itu kita mau mengatakan amang dot tinang, nilai kita tidak ditentukan oleh apa yang kita miliki dalam kehidupan dot ngeluta. Tetapi siapa yang menjadi pemilik kita? Mula apa yang kita miliki amang dot tinang, boy deui habis. Boy deui hilang. Boy deui mago di bagasan nguluta. Tetapi kepada siapa pemilik kita, maka jelas Kristus yang menjadi pemilik kita dan dia pemilik satu-satunya. Bagaimana kita dalam kehidupan kita menyadari ini bahwa ku bukanlah milikku sejak baptisanku. Abang do tinang aleho bereng dang mendarat do pete. Sa sitongna di huriata naong diputuson rabot hurian asalpu bahwa ganup awal bulan itu adalah minggu ibadah keluarga. Rapudul ma mulai sian pahopuna rodi satu opung nak mulai dong di son. Nang perong datang bereng songon di son. Rapudul. Ada tujuan namang dot inang. Tujuannya adalah dalam pengajaran iman di tengah keluarga. Ketika kita nanti sudah selesai, dongi kita bisa lanjutkan diskusi kita di mobil kah? Kemudian di meja makan kah? Ahado dapot mu nak kinasian gereja. Ahado non dapot mu. Kata ni bata di tengah-tengah di gereja nakin. Ima dalat talaho mengajarkan dan menanamkan iman di tengah-tengah keluarga. Ale unang atong museng songona diputo ya teh. Ra hudul do di meja makan. Ale masing-masing asik dengan ima ngatori boto teh. Ima asik dohot handphone nabe dungi hira marsading ate. Hira maralo. Nah, buat ulammu, buat uloku. Unang gugaya wasa nang ugugay ho ninna habe ngarap hudul dangi ale tu handphone nyoddo dang tu na dilabung na dang tu na harapan kita kamang do tinang apalagi dalam tahun pengajaran iman seperti yang disebutkan tadi dari Huria kita sudah mengupayakan juga dengan yang diwartakan tadi amang do tinang dari tingkat distrik sekali sebulan kita juga sudah
bagikan juga amang dan inang. Bahkan dari tingkat pusat, kebetulan na baru dope kami mayuton pemberdayaan kabit marturia sastong na mewakili do kami. Aladang adong kabit ta dongi dok ko na mata preses paditay malawa nina madohodi banauli ningon. Dongi dapat kami madisiak kamang do tinang ada renungan untuk anak-anak dengan hanya beberapa menit singkat saja. Dongi dok ko ma tu seksi sekolah minggu tolong amang dibagikan kepada orang tuanya supaya kepada anak-anaknya. Dongi dapat nami mamuseng nasian pusat adong khusus renungan kepada anak-anak kita remaja tolong dibagikan juga supaya itu bisa mendarat kepada anak kita, yaitu tentang apa? Tentang kepemilikan yang sudah tuntas, yaitu kepemilikan daripada Kristus. Ini menjadi ajakan bagi kita kamang do tinang bolo sonari ya oke lah. Ale itu bulan April lingok bema teh. Kata sodok. Dohot parmain dohot ade. Dohot hela dohot. Mula marsual ya per Sabtu asa gabi dohot dotong dongi kay mardami ma di gereja teh. Iyo. Teh arong na songoni di son. Bah songon na hohom. Dangadong. Dangadong ate. Bamuli ate mamul dangadong. Pinuji ma Tuhan ya teh. Manang marsual hian dohot manang neise. Manang aharo karena marhula marburu maharamat na gawira hudul dungi sidung amen pasti do marsijalangan. Datung kabiri to bis sobiete. Apalagi mau lebih nereng atong siani sejuluan non sidung amen. Mau sangan itu bis sot tanganna bay bidok ko majo ni tarik ma eta ma tujulu meta martangiang mardami ni om mato. Dangi. Nah, pohado hita kamang do tinang memulai dengan seperti itu kamang do tinang. Bahwa keluarga itu menjadi dasar dan peletakan pondasi yang benar terhadap Christ Center. Kristus yang harus menjadi pusat dalam kehidupan kita sebagai orang yang percaya. Idona nakin marhite topik minggu sadarian nakamang do tinang. Kasih Allah itu besar akan dunia ini. Kita melihat bagaimana kasih Allah yang begitu luar biasa di bagasan kehidupan dot ngelutak kamang do tinang, bahwa ternyata ketika Allah mengatakan di bagasan Yohanes 3 ayat 10 karena begitu besar kasih Allah kan dunia ini. Dungi sehingga telah mengaruniakan anak tunggal supaya songona macet ulak ko jusal naik ay hubereng hubikir moloy ngekon wajib ya de sada dua ya adong marsijula ni dak pala buat ne penting dihafal. Desan ala poso-poso dope 100 km per kecepatan na ay son belum ngamet tu anakin ay huwereng hoetong song na hirano 10 km per ipe nga jago iya de. Edo molo kana so diapil mamuseng iya de. Unang pola sa pedok paditana atong mula maju tu sekolah minggu na usia tok na iya. Gabi adong museng anak sekolah minggu na belga de. Gabi mabiar anak ini sekolah minggu kapan ini na usia tok kan. Nah, alam dohonot takamang no tinang kasih Allah begitu besar. Neng dohonot siani bahwa ternyata kasih Allah itu diperlihatkan. Allah kita adalah Allah yang tidak pasif. Allah kita adalah Allah yang tidak dibatasi oleh dosa-dosa kita. Tetapi sebaliknya Allah yang bersedia mengorbankan dirinya hanya demi untuk kita dan demi menyelamatkan kita akamang do tinang. Dot nabo sebulung. Maka kemudian kita menemukan bagaimana dalam kitab perjanjian lama Allah mengutus para nabi hanya supaya manusia kembali kepada jalan Tuhan. Dungi puncakna ikon ibana sadiri manaroto tonga-tonga ni portibion. Marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus. Roy ibana tu tonga-tonga ni portibion. Asa marti gabi maluah hita. Asa gabi bebas hita. Asa dapotan lasni roh kita dan kita bisa menemukan keselamatan yang dari Allah. Dan ini yang kita temukan lagi amang dan inang. Ayat 16 sampai 17. Maaf, ayat 16 sampai 17 Saudara. Bahwa Allah menginginkan orang percaya itu memiliki masa depan yang jelas. Pasti. Tidak mengambang. Jadi, kalau dong atas seberang manangyakon panurang na dobete. Itu. Kiranya ditempatkan ini itu teh. Itu udah lebih kamu teh, tahu? Itu be. Nah, bah.
Marang dia pe ini ngemak lapatan na ido pe dongatta alai molohita didok dang ala didok memang takas do sian banua gijang di bana sian surgo di bana bukan dari dunia ini mau ke sorga tetapi dari sorga datang ke dunia ini dan kembali ke rumahnya ke tempatnya tu banua gijang asam marhiteiga be mengajak kita ke mangdo tinang do dapo sepulung bahkan berubah nakin sian mulai ayat 15 tajah dunia ayat 17 tentang hukuman berubah dari hukuman kebinasaan kematian akhirnya berubah menjadi kehidupan yang kekal. Onma tujuan ni sudah mangdot inang dot apa sebulung. Itu dah. Sudah ugamo do tujuannya adalah kepada kehidupan yang mulai syukur tu si dohana. Nah, arahna. Ale mulu Yesus nunga di dok sianat di bana. Dongi rotuson, dongi nakot tu bano gijang, dongi mengalun garansi jaminan tu hita asa marti gabe dapotan haluau kita bisa memperoleh kehidupan yang kekal yang dijanjikan oleh Allah kepada kita di tengah-tengah kehidupan dot nguluta. Alin ta hidupi mamang dot inang. Tahanguluhon mai. Apa yang dikatakan oleh Yesus? Karena begitu besar kasih Allah. Jangan menyanyiakan kasih daripada Allah itu. Tapi justru kita hidupi. Kita lakoni, kita jalani. Dengan apa? Dengan kehidupan kita, perilaku kita, tindakan kita. Dan setiap apapun yang kita lakukan, kerjakan. Baiklah itu. Hanya demi untuk memuliakan nama Tuhan saja. Abang dan Inang. Jala napar pulia mang dot inang. Tongma. Bahasa gabi tu si. Iya, napar pulia mang dot inang. Songona pinasahat ni panitia Tuhan memang dot inang. Omong museng na sumar haujungan. Dope yang sedang berjalan pembangunan rumah dinas ni Pardita fungsional tadi. Saat ini sedang berjalan. Mana tahu tung wala mula sonon gawe buka rohani dongan paduan suara eunike batong do buka ate. Kebetulan adong bagas ni Parditata molo hujan bahasa mate. Udan padudut molo karena si bana olo ai keluar sian keramik das sian luar tu bagas si keramik ido. Nah, jadi ngai dokon siap-siap Parditata pelampung ninna. Olan aik nayai kemudian gabi marlange jadina. Apa yang mengada di jamita asa selesai dia akan langsung ini sehingga kita membuat untuk membangun rumah dinas amang dot inang. Jadi saat tunaing dapat tu informasi sian panitia tong di situ masih hanya sekitar 71 atau 6% amang dot inang. Jadi tak daftar hobema marite situa sektor ta manang marite panitia manang tu kantor pe di pasat asa marite gabi tadukung amang dot inang. Nah, asa Peter Sikop salut nai ala memang daksai holan saya ada ulon di sana tengah-tengah ni huriah. Nah, budari di WA au sia dongata nasian pospel Indramayu. Jadi pabua amang Pardita ngaulo be partanoi rotu jebu gak bisa ada 5 ninna dengan 1.200 meter tanah di pinggir jalan dia bagi dongan mereng sian 2,2 hian. Nah, tu rumah sampai dengan 1,5 usak kapi hami mahari Rabu lautusan abang dot inang pasang marti gabe tong boy diskusi museng molotung napunasa tanoi boy museng turun nade bayi dotang yang ta ido pangidota de solni rohata dungi gabe boy rap dohot jongjong bagas ni huriat tadisan AKBP jalan nunga komunikasi dohot dengan lingkungan sekitar nunga komunikasi dohot RT RW narong disi dungi songani dohot ketua umum PBNU Jawa Barat atong di komunikasi hon jalan ngama ceuli rakpola gabi adong maul si pangabatina di bagasan nah. Maka ini menjadi kesempatan emas bagi kita juga amang dot inang. Jadi naroha sali dua mardalan batong mai dangalani gogo dot malota ali-alani debata nama pargugu ya teh. Sahat tu nasugut dapat tu WA sian nasida. Sia 22 kakahian minggon nggak masuk museng 5 kakak gawe 27 kakak mulai dari awal Desember
nakin. Taba makan apa sebulung nang paulakon daftarna sebanyak 18 jiwa. Walau 27 kakak hali 2 paling tidak 2 rupiah amadot ina. Ale pasti 2 bidu sini. Dong itaba manakin aka napo sumuseng. Batatangnya ko makamang do tinang ate. Unang gabi mo ngurui taringot tu lahir baru nakin ate. Alani oleh taringot tu son ate. Ay mo lusun taringotan do tong do sale ba ba. Ay ngai na kokian pinasa pe tu panitia pe songoni pinasa be itap ni akarwas ni huriatna pasti biasana se burju-burju di pasangaton pangurupion tu tonga-tongani huria nikutuna sida. Amin. Bah songona nenget amin na tutu. Asongona mulai gale ubere nga mulai maretong-etong harwa. Beh atusan dungi otuson inakan batson. Bah memang do honok makamang do tinang dang mangasahon gugu dohot kemampuan. Ale mangasahon di batang do hita. Di sude do diganup aka perencanaan di tonga-tongani huriana. Alani pas-pas di batama hita, di pas-pas itu hatama, di punguan paduan suara eunike ate, kenang na di namang situata, sehat-sehat. Mula tungpe mardala ni dopedi, Kota Bandung, mardala dope marang langsung mula nama. Ay ni narohakku pe, ay memang molo nga mardala ni na molo ina, pitor, Iro. Ay so tung gabi di otabi ate. Ay tor marsay don non otabi jarina. Iro. Na iro iko mangatu si do kama di si. Molo tung pi mardala ni malo dok kong gajang patin na. Ba alasali-sali do yate. Gajang pati iro kenang. Asongon na maul mangalusi. Aladak ko la di son narhana di Jakarta ngai bayak ko na Jakarta betong do mar gajang pat si pata. Si pata. Ba meliate mah di parsorata tu hatta mas-masu paduan suara teh amas tua sa matabi tuhuriatta di san. Amin. Martang yang mahida. Mau lihat madiho Tuhan dungahu calo kami barita nauli di bagasan tikion. Dina di paingot ho kami naung tubuh kami sian kitjang. Ngolne baru napina sahat mutu kami. Manungguli paingot to kami Tuhan di paralani ngulu nami. Nang ho do napuna kami Tuhan. Asa sardok parngulon nami, sardok pambahinan nami, pakatun nami, roha pikiran nami, homa napuna saya le Tuhan. Ala naung ditubus ho kami. Mau lihat madiho Tuhan, dinarap kami dohot paduan suara unike. Naniluhon naposo mamang situa gulto mali Tuhan. Sian hakabi pislipi. Dina marsaur kami, dina manangion hatami kami Tuhan, dina pasaton di puji-pujian kami. Ali Tuhan, o manamar sangap jala marmulia di saluhut nai. Pasu-pasu ma di haroroni tamui nami, kadongan na holongi kami na Roma na pote kami Tuhan mangibati kami. Nang dia kaperdalan sida pe di kota Bandung humalia ngupasat kami tuho. So nang disakap na sida lah mulak anon tong maho na madongani dohot mangaramoti ali Tuhan. Mau lihat madiho Tuhan nang ruas ni huriam na marasroha madati ulang tahun usia dohot ulang tahun pernikahan. Pasu maganup pribadi. Asa marti gawi marlas ni roha ala ditabay ho bilangan ni umur ni akar ruas ni huriam ama ina na poso rodi sangat tudak danak. Sai pasunggul ho mah. Siako do umur na gajang. Songoni nangali Tuhan. Jakaruas yung uriam na bergumul ala niya kaparsahiton. Rodi sahadi bagasan tikyon. Unang loas na sida gabi madele Tuhan. Alehot marsigatong holan tuho sabing. Asa marhiti na marsigatong tuho ale Tuhan. Pasaton diri na tuho. Patupaw mo manamuli. Naduminggan. Gabi sa ngapon hamuliaon di kuwarmo. Mau lihat madiho Tuhan pasu-pasu yang karuas ni huriami. Dia naik masuk kami tu minggu naik baru saat mahami nang dia kaulon nami dari marsugut. Pasu-pasu ama ina na poso. Rodi satu dak danak di tongah-tongah di pertumbuhan do di bagasan pendidikan. Pinuji maguarmu Tuhan. Marti Yesus Kristus martang yang kami tuho. Amin. Tapuji Tuhatta kuhutma tapasat piliata. Anda karus nyuriata pilihan bulanata akan mangula kulawan manang